Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Waterboyy, the series. We're diving into episode 3. Yesterday or the day before, I released my reaction to episode 1 on YouTube, and I've gotten just such a mixed bag of responses, not because of my reaction, but just because of the series in general. There are some people who are so excited to go down a nostalgia binge on this series with me, and there are other people who are like, I don't know if I can put myself through this again. And there are some people who are warning me about this, that, and potential, not necessarily plot lines, but themes or things that happen that may not agree with some of my sensibilities based on just past interactions I've had with other series, and I appreciate those things. So like I've said at the beginning of just this series, I didn't come to this series necessarily expecting a great amazing story or this, that, the other. I came because I wanted to see hot guys in Speedos, and they've been doing that so far. But I've also said a number of times in various other reactions, it's not necessarily just the presence of certain themes that makes me uncomfortable or not want to watch a series. It's how the series chooses to handle those themes or explore those themes. So I'm going to continue with caution, and I'm just going to keep watching until I reach a point where I feel like I no longer want to watch. I don't know when that point's going to be. Maybe it'll be this episode. Maybe it will be 3 episodes from now. Maybe it will never come. I don't know. Because again, it depends on how the series chooses to explore these themes, how they choose to handle certain things. So we're going to proceed right now and see where the things go, and I will let you guys know how I'm feeling at the end of the episode. But yeah, we left off with this sort of like drama cliffhanger where Earth and Nui's characters were staring longingly into each other's eyes, and all of a sudden this girl pops into the room and is like, hey, I'm here. And it's like, oh, who is this? And it's like, oh no, she's catching them in the act. What's going on? So we're gonna see just what happens with the things. Nipples. Also, drinking game. Anytime I say nipples, take a sip. And anytime I thank the wardrobe stylist or the director for being allies, you take a shot. So good luck. Let me know how your liver is by the end of the episode. คิดถึงจังเลย This is a sister like I was calling last time. กลับมาเมื่อกี้มาหาไหวคนแรกเลย Nipples. เจ็บมือเหรอ ก็ไม่เจ็บมากหรอกเดี๋ยวก็หายแล้ว โอ้เจ็บมากเลย เฟอ๋อนี่อาโปอ่ะเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวานแล้วนี่ Oh, okay, not a sister. Okay. Why are y'all half naked on this bed staring at each other, boyfriend? หากี่รอบอะ คิดถึง น้องดีไม่เจอตั้งนาน กี่อะไรยังอะ หิวมากเลย Okay, well, this makes things complicated, doesn't it? Nipples. Complicated nipples. แค่ข้อมือโซนเองไม่เป็นไรมากหรอก ไหวเจ็บมากปะ ถามหรอ You the only person in the ไหว room? มันไม่ยอมบอกอ่ะ มันก็เจ็บแหละ แต่ว่ามันเก๊กอยู่อะขนาดตอนล้มนะท่ายังต้องเท่เลย มึงอะ แล้วนี่ชื่ออาโปเหรอ ชื่อแปลกดีเนาะ ในคณะอะไรอ่ะ Is it? นี่มาหาเราหรือมาหามันเนี่ย เอ้า ก็ไหนบอกว่า I'm ไม่ sorry, เป็น he ไร got tasty looking nipples too. I can't help it. ก็ฉันคุยกับเพื่อนใหม่ฉันดิ It's not every day I'm in a room with 2 fine ass เรา half naked ไป men. ซักเสื้อไหวเหรอ เอามา เดี๋ยวเราซักเอง I mean, y'all, it's just a shirt. She can wash it. Great. It's one less thing I gotta do. หุยนี่แขนก็เจ็บเหมือนกันเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรนิดหน่อย
หวายทำไมไม่ดูแลเพื่อนเลยคะ Why are y'all so accident prone? คือ ไปกินข้าวกันดีกว่า ไปกินข้าวกันหิวข้าวละ Me too. There are too many nibbles not to กิ be นข้าวกันไหม hungry. ไปด้วยกันนะ ได้ ชาบู ก็ได้นะ เย้ Okay, armpits. I see you. เฮ้ย มานอนทำไมตรงนี้วะ มึง โอเคนะ No. My ankle's still sprained. มึงจะเอาเรื่องจริงหรือเอาเรื่องโกหกอ่ะ โกหกแล้วกันก็ดี สบายดี It's like I ain't got time to deal with your drama. Please just tell me lies. ตอแหลวะ มึงรีเควสเองนะ แล้วหมอว่าไงบ้างอะ ก็เดี๋ยวคงต้องไปหาอีกว่า แต่ช่วงนี้คงก็ต้องพักก่อนอ่ะ แล้วเรื่องกีฬาเขตอะ กูยังไม่กล้าคิดเลยว่ะ Well, you might want to dare think about it. เอาหน้ามึง ไม่ต้องคิดมากหรอก Whether or not you can do it or whether or not you should tell your coach to find somebody else, like, you might want to think about it. แต่โค้ชมีอะไรให้พวกเธอทำนะ ระหว่างพักรักษาตัวนะ อัปเดตหน่อยดิวะ หรือว่ามันจะไม่เป็นไร I mean, it doesn't matter. Can we go to somebody else, please? โดนจานแก้งานอีกแล้วอ่ะโคตรเซ็งเลยเอาหน้า ตอนฉันก็โดนแกล้งงานตั้งหลายที โอ้ยโกหกอย่า perfectionist อาจารย์นะชมงานแกตลอดเลยอ่ะอ๋อไปชมรมกันเถอะ เดี๋ยวโดนรุ่นพี่จิกเอาอีก ไป ว่าน Yes, you caused that. Let's move on. Oh yes, we had this whole love from afar storyline. That's fine. You guys be good wingmen. Help her. พวกกูเป็นโค้ชให้นะเว้ย Exactly. กูอีก We're good น่า friends. รักเลยว่ะ ใสๆวัยมัธยม มึง น่ารักขนาดเนี้ยนะ ระดับมึงอะไม่ไหวหรอก ต้องระดับพวกกูสองคนนี่ โอ๊ย นี่พวกมึงจะมาช่วย I don't think so because I've already shipped you two together, so she can't be in your league. มึงก็ลุยดิ มึงลุยเลย กูจะเดินได้ยังไงหรอกพี่ฟ้า นั่งก่อนเลยค่ะ Nope. Yes, give her more reasons to hate นี่ glasses. นะคะมีน้ำแข็งกับคุกกี้มาให้ค่ะ อร่อยไหมคะ ฟ้าว่ะ โอเคปะวะ อร่อยก็กินเยอะเลยนะคะ You ready to fight him? Okay, it seems as though he is just tutoring and she's got a crush.
I don't think they're in an established relationship. Lord Jesus. Did no one mop that section of floor? We just gonna let everybody out here trip and break their wrists? I don't even know why you bother checking these glasses. Again, they ain't got no frames. Or they ain't got no lenses. Again, speaking to someone who's recording without lenses, I do it because it casts a glare, but here we're trying to act like he's like some sort of dorky nerd guy who needs these glasses to see. But they ain't got no lenses. Oh yeah. That's what that music tells. น้ำไหมเฮ้ยเพื่อนให้ของก็รับดิกินเลยกินเลย I mean, y'all are asking for it. Also, what is the sound editing? Why does the sound keep cutting in and out? ป่านนี่วันนี้เธอเป็นไรเนี่ย เปล่าซะหน่อย It's like, I don't know what your plan was. Like, okay, we're hazing him. What is that supposed to accomplish? นะจะได้หายบ้า ไม่กินเว้ย He said, girl, you obviously hangry, so please eat. สวัสดีเพื่อนๆชมรมว่ายน้ำทุกคนนะครับ Hey, baby. ตลอดเลยทำไมบรรยากาศแบบ You are always in the right place at the right time. กล้วยเมื่อวานมันเป็นไงบ้างวะ ก็ข้อมือขวาเจ็บอะสงสารมันเนาะ ทำไมช่วงนี้มีแต่คนเจ็บ Yes, maybe y'all should clean these floors a little bit better. ก็เพิ่งโดนน้ำร้อนลวกไปเพราะว่าชมรมเรา I mean, that's 2 injuries. ก็ชนดิวะ And the burn, I wouldn't really count. It wasn't all that serious. กูว่าได้ข่าวว่าไอ้มินชมรมวิ่งเพื่อนรักมึงอะก็เจ็บนี่ เป็นไรวะ ไม่รู้อ่ะรู้แค่ว่าแม่งวิ่งไม่ได้อะ Min's not part of this club, so he doesn't count. เด็กชมรมเราก็จะแปลกๆหน่อยนะ แต่อยู่ๆไปก็จะสนุกเองแหละ But for some reason, he's here. อ่ะ ทุกคนนี่มินนะเขาจะมาอยู่กับเราชั่วคราวจนกว่าเขาจะกลับไปวิ่งได้ถ้าอย่างไรก็ Okay. ดูแลสมาชิกใหม่ So we're gonna get him in Speedos too? I can fucks with this. Okay, I'm sensing tension. น่ารัก Perhaps a potential former romance. Although I think they're trying really hard to ship him with Mond, so maybe not. ไม่ได้ว่ามีอะไร Wishful thinking. นั่งดีๆสิ ทำไมอ่ะ ต้องนั่งอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ นั่งหนังตรงๆอ่ะ ก็น้ำแข็งอยาก The girl, you gonna knock me off balance and we gonna die. อะไร I'm gonna make you walk next time. เฮ้ยเดี๋ยวน้ำแข็งขอยืมจักรยานพี่ฟ้าหน่อยนะ ไม่อยู่แล้ว No? นี่ยืมจักรยานพี่ทุกวันเลยนะ จะได้กลับบ้านพร้อมพี่ฟ้าไง เนี่ยอากาศร้อนมากเลย น้ำแข็งจะละลายเป็นน้ำเปล่าแล้วเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเย็นนี้น้ำแข็งปั่นกลับมาให้พี่ฟ้าไปส่งบ้านนะ โอเคครับ Well, what am I supposed to use all day? Am I supposed to just... Okay, I guess I'll walk. เฮ้ยพวกมึง จับมันแก้ผ้าเด้ I'm sorry? I mean, yes, well, I would love to see him, unclothed. This seems, unethical. มันโยนลงน้ำไปเลย Again, what is this supposed to accomplish for you? Asses. How is this supposed to help you win her heart? I never understand these plans. These plans never make sense to me. Because, like, if you had questions for him, you could literally just ask him. He would have told you.
stop looking up her skirt. น้องสาวโผล่อะ กูขอโทษ Again, why do you want to be in this club exactly? ตกลงผู้หญิงนั่นน่ะใคร ใครไหนแกต้องการอะไรเนี่ย ก็น้องสาวที่น่ารักไงที่สอนจักรยานแกนี่พวกแกต้องแอบดูด้วยเนี่ย แฟนแกเหรอ ไม่ใช่ก็เห็นไปรับไปส่งกันทุกวันแบบเนี้ยไม่ใช่แฟนแล้วอะไรวะ Okay, it's none of your goddamn business. Again, why do you want to be part of this club? แกด้วย แกอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไม Like, you don't swim, and you've just been nothing but hazed and แก used. คงไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหมว่าแกขโมยอะไรมาจากแฟมโค้ชทีอ่ะ เฮ้ยขโมยอะไรมาวะเฮ้ยบอกดิ ตอบได้ยังอ่ะ น้องคนนั้นอ่ะ ชื่อน้องน้ำแข็ง บ้านใกล้กันเรียนใกล้กันเดินมาด้วยกันแค่นั้น See, like, ไม่ได้มีอะไรจริง at this point, I don't even want you to end up with her because you're becoming one of these unlikable female characters in the BL series, too. กูกับไอ้พุทธอ่ะไม่ได้สนหรอกเว้ย Like, episode 1 and 2, you were cute and, like, had an adorable crush. I'm like, okay, GL couple, yay. But now I'm like, I don't like you either. ช่วยอะไรก็บอกเรื่องงานหนาวจะขึ้นแล้วเนี่ย ดีมาก ก็แค่เนี้ยเอ้าจะไปไหนก็ไป ไป Again, this is probably the wrong club for you to join if you don't know how to swim. Just on the off chance you fell into a pool. แล้วเนี่ยแกพักก่อนเถอะมาแกฉันว่าพักเนี้ยเรามาชมรมวิ่งกันบ่อยไปเป็นหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามาหาอะไรฉันมาคุยงานเว้ยครั้งที่แล้วอ่ะแต่นั่นดันมาเก็บซะก่อนไม่งั้นก็ไม่ต้องมาใหม่มาเยี่ยมมินมาคุยงานจ้าShe's like, please don't have sex on top of me. นั่งข้างกันเลยค่ะคุณเอามาทำไมคิดถึงจอร์จเหรอ ก็คิดถึงจอนนะสิว่านก็คิดถึงเหมือนกันคิดถึงประธานชมรมวิ่งอ่ะ อ้าวนี่สรุปมาหาประธานชมรมกันเหรอ ใช่จะมาคุยเรื่องชมรมอะแต่ว่าแต่ประธานชมรมเป็นไงบ้างอะ ก็ไม่ได้เป็นไรนี่ เฮ้ย ก็ที่วันนั้นไง อ๋อ พอดีตอนนี้เราเป็นประธานชมรม จริงเหรอจอร์จอุ้ย Okay, promotion. อ้าว เฮ้ย แล้วมินไปไหนแล้วอะ ตอนนี้มันลาออกจากชมรมไปพักฟื้นอยู่อะ เป็นมากเลยเหรอ Yes. ก็วิ่งไม่ได้สักพักอะ Yes, and you are partially responsible. Can we get her off my screen? I don't enjoy her character and I don't want to see her. Or am I supposed to be shipping them together? Because like we spend an awful lot of time with them on screen together. It could be this whole enemies to lovers, bully to lovers thing. ไม่เห็นปากเก่งเหมือนนั้นเลยวะ ตุ๊ด ไม่เป็นตุ๊ดพี่งั้นเดี๋ยวไว้กูจะลองดูมแต่งหญิงแล้วกันนะ ขอร้องเลิกยุ่งกับผมเถอะจะเลิกยุ่งได้ไง ก็มึงแกล้งกูอะแกล้งอะไรครับพี่ กูเห็นขนมมึงหน้าล็อกเกอร์ไอ้หวายเพราะมาซากแชมพูหน้าล็อกเกอร์กู มึงยังจะกล้าเถียงอีกเหรอ ฮะ I gather I'm supposed to be shipping them together, although I don't know how I feel about it. พี่บอกพี่ไหวนะ ขอร้อง ให้ผมทำอะไรก็ได้อะอะไรก็ได้อะ Lord Jesus. Where are we going? ผมทำได้ ไม่ต้องห่วงหรอกมึงทำได้แน่ Can we please get the porn music off? แกแดดมันร้อนเน
เนาะฉันว่าดำแน่เลยอะแต่ฉันว่าก็ไม่น่าจะดำถ้าใจคนแถวนี้เนาะโอ้ยถ้าดำขนาดเนี้ยไปกินโคลนดีกว่ามั้งแกฉันว่าโคลนมันยังดำน้อยกว่าเลยอะ Why are you screaming in my ear right now? จิตใจมันทำด้วยอะไรเนาะจริงถ้าเป็นนี่นะไม่กล้าเอาหน้าไม่ให้ I don't like y'all either. Like, can we get? Are there just no good female characters in this series? Okay, so we're trying to attack her? นี่เราต้องขอโทษปะแต่เหมือนจะไม่ต้องเนาะเพราะคนแถวเนี้ยเหมือนจะรวมหัวกันจงใจแกล้งเรานี่เป็นแต่คำขอโทษอะเป็นสมน้ำหน้าแทนแล้วกัน เจ็บมากเลยอะ แต่ก็สะใจ Good. เมื่อกี้ It should. Was it? So there's just no likable female characters at this school. นี่นักศึกษากลุ่มนี้นี่รับผิดชอบหน้าที่อะไรคะเสร็จหรือยังยังค่ะขอโทษค่ะตอนนี้ไปเดี๋ยวนี้นะคะ ทำอะไรกัน จะทำอะไรเนี่ยก็เรื่องของฉัน นี่มันชมรมว่ายน้ำคนนอกห้ามเข้า ไม่เห็นป้ายหรือไง ใครกันแน่ที่ไม่เห็นป้าย ตั้งแต่นี้ไปองค์กรศึกษาอนุญาตให้ชมรมอื่นมาใช้สระว่ายน้ำได้ อ๋อมีผลตั้งแต่วันนี้นะอ่ะไปอ่านดู For what? ถ้ามันดูไม่น่าเชื่อถือหรืออ่านไม่เข้าใจเนี่ยเก็บไปดูที่บ้านก็ได้นะนั่งคิด Like, it's not like a party pool. It's an indoor, like, Olympic training pool. Like, what is the public gonna do with this? บอกให้ออกไปให้หมดไง ทำไมต้องออกไม่ใบอนุญาต ไม่สนเว้ย ถ้ามีปัญหามากนักอะต้องเรียกอธิการมาคุยดิ ใครกันแน่ทำตัวมีปัญหาเป็นหัวหน้าชมรมว่ายน้ำโอ้ยไม่มีผลงานมาเป็นปีแล้วเนาะเก็บสาวไว้ใช้คนเดียวทำไรอ่ะดึกๆนี่แอบซ้อมท่าลูกหมาตกน้ำเหรอ Yeah, there's just nothing likable about any of the female characters in this series. Nipples. ตกลงจะใช้สถานที่ตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมถ้ายังไงก็โค้ชขอให้ช่วยวัดให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันนะเพราะพวกเราต้องมีซ้อมกันต่อ ได้ค่ะโค้ชแต่ว่าวันจริงเนี่ยใช้ทั้งวันนะคะ เกินไปปะวะ อีก2 เดือนเท่านั้นแหละภายในเดือนหน้ามหาวิทยาลัยก็จะได้เห็นผลงานของกัปตันชมรมทีมว่ายน้ำกัปตันทีมก็ต้องมีหน้าที่ปกป้องชมรม Yeah. ค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะ I would still like to know why she has this vendetta out against him personally. Kind of. Also, I don't want to explore anything about her, and I would just like to have less time spent on her, so maybe I don't need clarification. Mm. ทำอะไรอยากได้รูปผู้หญิงไม่ไปบอกดีๆตามแบบถ่ายทำไม แล้วเธออะตะป่นเสร็จแล้วเหรอ Hashtag product ถ่ายไปเลย placement. นะ ยิ้มเลยดิ ถ่ายได้ถ่ายไป บอกไว้เลยนะ ฉันมาที่เนี่ยไม่ใช่เพราะหัวหน้าชมรมว่ายน้ งั้นเธอก็มาหาฉันใช่ปะล่ะ I mean, you said I could take as many as I เดี๋ยว wanted. ว่าฉันมาอยู่ชมรมว่ายน้ำแล้ว ำนะอยู่ชมรมว่ายน้ อย่ามาทำเป็นใสหน่อยเลย ถ้าเธอไม่อยากโดนมองว่าเป็นใยขี้ตื้อนะ เลิกมาตามฉันได้แล้ว ำใครขี้ตื้อ เธอนั่นแหละขี้ตื้อ ฉันไม่ได้ขี้ตื้อฉันมาทำงาน เป็นใยขี้ตื้อเนี่ยมันไม่เท่หรอกรู้ไหม พูดไม่ได้ยินเหรอบอกว่ามาทำงานไง Are you? นี่ผู้หญิงเขาไม่ยินยอมให้ถ่ายรูปแล้วมาแอบถ่ายแบบเนี้ยไม่โอเคปะ You told me take as many as I want. What are you talking ฉัน about? เกินไปแล้วนะ ดู
ดูนี่ เป็นไง เป็นไงรูปนี้เน็ตไอดอลมากหรือว่า I don't know about that. สดใสน่าจับทำแฟน Not a great showing for this camera. Also, not a romantic revelation moment. Let's calm down, music. เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ไปแล้วเธอเลิกมาสาวว่ายน้ำได้แล้วนะ บอกว่ามาทำงานไงไม่ได้ยินไง It'd be cute if I didn't already hate her. โค้ชเราสั่งให้กูมานอนหอเนี่ยเผื่อวันไหนซ้อมเช้าไง เอ้าพี่ฟ้า วันนี้เร็วจัง ไม่ต้องน้ำแข็งรอเลยไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวนี่ก่อนแป๊บนึง เอ้าพี่คนนี้นี่ นี่ชื่อป่านเป็นเพื่อนของพี่ที่ชมรม ส่วนนี่น้องน้ำแข็งเป็นน้องข้างบ้านอะ หวัดดี นี่เสียงของเธอจริงเหรอ น้ำแข็งเดี๋ยวพี่ไปเอาของตรงนี้แป๊บนึงนะ อยู่กับพี่ป่านไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่กลับมาแป๊บเดียวฝากน้องด้วยนะ Like, look, I'm doing my part. I'm trying. I can't make you better at talking to people. So. พี่เป็นเพื่อนพี่ฟ้าแบบแค่เพื่อนจริงๆใช่ปะ โหไอ้ฟ้าเหรอ เพื่อนแบบเพื่อนเลย แน่นะ 1,000,000%เลยโอ๊ยพี่ไม่ชอบผู้ชายหรอกฮะคือพี่ไม่ชอบผู้ชายแบบไอ้ฟ้าหรอกโอ้ ดีจังเลยนะคะ ดีอะไรหรอ คือ Music again, you need to calm down. อะไรสักคนก็เลยไม่รู้จะคุยเรื่องนี้กับใครดีคือ Like, I'm getting the พี่ฟ้าหน่อยดิ feeling that this was before GMMTV เชียร์ ใช่แชร์หนูกับพี่ฟ้า found their footing with soundtracks. Because like nowadays GMMTV soundtracks are straight fire. พี่ช่วยไปหลอกพี่ฟ้าให้หน่อยดิว่าเขาแบบ Here it seems as though they had like 3 songs at their disposal and they're just using them นะช่วยหนู just นะ in cycle, like whether or not it fits the moment. Sometimes it does, and other times it doesn't. It's okay though. ไหนมึงบอกว่าไม่มีอะไรเรื่องน้องน้ำแข็งไงวะ ฮะ There isn't. I can't control if she's got a crush on me. เขาจีบแกเหรอ ฮะ เอามาจากไหนเนี่ย ก็จะปากน้องน้ำแข็งไง ใจเย็นอะไรวะ กลับมาก่อนเลยเพื่อน เฮ้ย Again, why do you want to be part of this damn club? พวกมึงมาก็ดีแล้ว ช่วยกูแกะมันออกจากบ่อนี้ที ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มึงยังจะหน้าบานไปหาน้องเขาอยู่เลยทำไมตอนนี้เป็นงี้แล้ววะ ก็มันโกหกกูเรื่องน้องน้ำแข็ง เฮ้ย อะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้โกหก He didn't do shit. น้องเขามาชอบฉันไม่ได้ชอบเขาเลย ไอ้ฟ้า เดี๋ยวก่อน แล้วน้องเขาชอบไฟฟ้า แล้วมึงจะไปกระทืบมันทำไมวะ นี่มึงเพื่อนกูปะเนี่ย เพื่อนดิเพื่อน ไอ้พุทธพูดมันก็ถูกนะเว้ย มึงกระทืบ Yes, and friends tell you when you're being absolutely batshit crazy. กูว่า Yes, that's what I've been saying. Like, I don't understand what your plan is. เอางี้นะ ฉันสัญญา ฉันจะไม่ยุ่งกับน้องน้ำแข็งอีก ไม่เจอไม่คุย That's not gonna make her like her anymore either. งั้นฉันก็ไม่ได้เจอน้องน้ำแข็งอะเด็ไม่โอเคเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แต่ว่าที่มึงเจอน้องน้ำแข็งได้ก็เพราะว่าไอ้ฟ้าไม่ใช่เหรอวะ เอางี้มาเอายังไงก็ได้อะที่ไม่เอาฉันลงน้ำอะขอร้องอะกลัว
was gonna say, can we get back to Sweet Oppo over here? I ain't seen Nui in far too long. All these other characters are stressing me out. อ้าวอโป I mean, I didn't need her in the picture. Just Nui existing would have been enough. ไอหวายมันอยู่ที่สระว่ายน้ำอ่ะ ฮะ แล้วข้อมือมันหายแล้วเหรอ ยังหรอกแต่มันบ้ามัน He's stubborn. ไม่ไปหาไอหวายเหรอ ไม่อ่ะขี้เกียจอยู่นี่ดีกว่า I don't like where this is going. ก็2-3 วันแล้วอ่ะ เราชอบหวายไหมเราหมายถึงว่าเข้ากับหวายได้หรือเปล่า อ๋อ It's like in what regards? Sometimes when he's not having mood swings. จริงอ่ะหวายเป็นคนเข้ากับคนยากนะ I've คน noticed. ที่เข้ากับหวายได้ คงต้องเป็นคนพิเศษจริงๆ เป็นคนแปลกๆเหมือนกัน My Nui is very special, yes. Look at him, he's adorable in those ears. Ma'am, can you get off my bed, please? Also, I don't know why he's on Y's bed, but you know, whatever. อยากอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย เพราะอย่างนี้ไงหวายเลยมีเพื่อนน้อย แต่จริงๆก็เคยมีคนนึงนะ ที่สนิทกัน แต่ดันทะเลาะกันก่อน Because he realized he was gay and he was running from his gay feelings? เพื่อนอย่างนี้พ่ออย่างเงี้ยทะเลาะไปหมดเลย จริงๆก็เรื่องเดียวกันแหละหิวแล้วอะมีอะไรกินบ้างอะ อ๋อ เดี๋ยวไปดูในตู้เย็นไหม Well, you can go look in the fridge and find out. Legs. มึงรู้ไหมวันนี้แม่งโคตรเหี้ยพ่อของการนักศึกษาบ้าบออะไรก็ไม่รู้แม่งมาที่สระเว้ยแล้วก็เอาอะไรก็ไม่รู้แม่ง โปเราว่ามันดูเผ็ดมากเลยอะไหนว่าไม่ค่อยคุยกันไง เฟย์มาทำไมไม่บอกอ่ะ ก็เรามาหาโปนี่ ไม่ได้มาหาหวาย Don't ต้อง say มีอะไร that. ทำไมต้องมาหามันด้วย ไม่บอก Girl, you already know he's just don't make it more difficult for this poor sweet boy. อันนี้ก็ต้องให้อาโปนะ แต่ว่า ไม่กิน เฮ้ย อ่ะไม่กินเลยกูไม่หิว อาโปใส่ไข่ไหมใส่ดีกว่าเนาะเอางี้เดี๋ยวเราไปซื้อให้ดีกว่า เฮ้ยเฟย์ไม่ต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฟย์ไม่เอาเราไม่กินไข่ กูบอกแล้วไงว่าเฟย์อ่ะแฟนกู Yes, I know. That's great. I don't want อ her. ยู่ไง แล้วมึงก็มาทำอะไรกินกัน2 คนเนี่ยนะ ก็ Girl, it's ramen. Calm down. ต่อไปเนี้ยมึงต้องอยู่ในสายตากูตลอด ห้ามอยู่กับเฟย์2 คนเด็ดขาด เข้าใจไหม And this is a heartwarming moment, I guess, from the music. โอ้โหเฮียกูตายเลย มึงจ้าพูด ทำไมโคตรทัวร์ทำไมโคตรทัวร์ทีเนี้ยเฮียเอ้ย Yes, get back to what we're all here for, the nipples. แม่งเก่งทุกอย่างเลยว่ะ ไอ้เชี่ยมึงก็อย่าไปชมแม่งมาก มึงก็รู้อยู่ว่าไอ้กล้วยแม่งยิ่งเกลียดแม่งอยู่ใครก็เกลียดมึง โอ้ยชาดมึงไม่เกลียดเลยบางเนี่ยงั้นสรุปมึงเอมินแล้วก็ฟ้ามีเรื่องอะไรกันวะ เรื่องสมัยเด็กอ่ะไม่มีอะไรหรอก เนี่ยถามก็ไม่เคยตอบความลับในนักหนาวะ I would like answers to the question. แต่กูว่านะ เอาจริงๆนะแม่งไม่มีเฮียอะไรหรอกมันบ้าไปเองเอ้ยมึงมีนัททอมาว่ะกูเห็นแล้วเยี่ยมก็บวกมันดิ บวกเฮียอะไรล่ะแม่งกูแพ้ไม่ติดตาละหมดปัญญาแล้วเนี่ยแม่งเก่งชิบหายอะ มึงก็โคตรอยากรู้เลยนะว่าแม่งเป็นใครอ่ะจะได้ชวนเข้าทีมแม่งเลยตีดิบวกแล้วบวก It's far. โอ้เชี่ยแพ้อีกแล้วแพ้รอบที่11แล้วเนี่ยเอาไงมึงต่อวะรอบ12ไหม
แม่งกูไม่ได้รับไปหาอะไรกินดีกว่า กู Nipples. หิวแล้วเนี่ย กูอยากเติมพลังว่ะ มึงด้วยเหรอ Happy trail. ไม่ได้ กูก็ต้องไปดิ ใช่ แล้วมึงไม่ถือของไปนะ ไม่ไหวว่ะคราวนี้นะเว้ยกูกินอิ่มแล้วนะมือกูขึ้นแน่ๆเกมนี้ชนะทุกตัว โมแล้วมึงอยู่ทำไม ไอ้มิน Legs. อ้าวมึงมาทำอะไรตรงนี้วะ กูก็รอพวกมึง2 คนนี่แหละ รอพวกกูเหรอ Oh? ดิแล้วรอทำไมวะ อ๋อโค้ชเราสั่งให้กูมานอนหอเนี่ยเผื่อวันไหนซ้อมเช้าไง อ๋อ เอาพวกกูเลยวะ ดิ กูไปไหน Okay. Well, he does not like that. เฮ้ยมึงไม่มีอะไรหรอกแม่งเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็มา Is he? มึงเข้าไปข้างในก่อนไหมไปอย่าคิดมาก ไป มาเลยเพื่อน Yes, I feel like we should go reconcile whatever it is. ยินดีต้อนรับเว้ย มาตรงนี้เลยมิน รบกวนด้วยนะครับ รบกวนนะเว้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟิตเลยว่ะ อืม กล้ามเกลือมันหายหมดแล้วอ่ะ Okay, so where shall I แต่ว่า sleep? ไปอะคาใจว่ะ กูแม่งโคตรอยากแก้มือเลยอะแต่เชี่ยกล้วยนี่ดิ เป็นบ้าอะไรวะ มันหายหัวไปไหนวะเนี่ย ทำไงดีวะ คนไม่ครบทีมวะ ก็ไปชวนคนอื่นไปละ ใครอะมึงไงมิน มึงเล่นเกมปะวะ เล่นเด็กเกมอะไรอ่ะ มาดู ไปเลยครับคุณมินนะฮะ เชิญครับ เชิญครับผม มานี่มาไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร เชิญเลยครับผม มึงโอเวอร์ไปแล้ว มีเพื่อนแล้วไง นี่เกมนี้ เกมเนี้ยนะ เกมนี้กูก็เล่น เฮ้ย จริงดิ ล็อกอินเคยกล้วยเลย กูยกให้ He's the เล่น Minotaur. ไปเลย ต้องมีทีมเวิร์กสิครับ มีเพื่อนแล้วเว้ย มึงเล่นเกมนี้มึงเล่นเป็นไงวะ เก่งปะวะ กลางๆว่ะ กลางๆเหรอครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่สอนให้ครับ พี่เก่งครับพี่สอน Oh, I think he'll teach you. อะไร วิละ เฮ้ย มึงล็อกอินผิดปะวะ ไม่นะ ถูกอันนะ นี่มึงใช้ชื่อนี้เหรอวะ ใช่ กูชื่อมิโนทอร์ ตัวเป็นเป็ดเลย ทำไมวะ เปล่าไม่มีอะไรครับ เอาเลย เอาเลยดิ เอาเลยนะ We're gonna win so many coins or whatever we win in this game. มีบิดมาผมนวดให้ครับผม จะได้คล่องๆนะคิดคล่อง I mean, if that's an option, can I massage him instead too? ๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ Lord. ส่งเราแค่นี้ก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปส่งก็ได้นะ มันดึกแล้ว ดึกอะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับ Why did we have to bring Oppo ไม่ได้ along ซ้อ though? มไม่ใช่เหรอ If I were Oppo, I'd want to just stay at home and อาโปครั้งหน้า เดี๋ยวเราทำแบบนี้ not be here. ไข่2 ฟองใช่ไหม เรารู้อาโปชอบไข่เอาไปแล้วนะ บ๊ายบาย กลับดีๆนะ ขอได้ Ma'am, I need you to read the room and see that you're causing friction. มึงมองอะไรแฟนกู ไม่มองก็ได้ I'm gonna judo chop you in the neck. ให้หน้า เฮ้ย ไปไหนอะอ๋ออยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ กูยังไม่อยากกลับอ่ะ ว่าจะไปเดินเล่น อ๋อ งั้นกูกลับก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ Yeah?
We won't. กูบอกแล้วไงว่ามึงอ่ะต้องอยู่ในสายตากูตลอด Okay, well, you said you going on a walk. I'm not going on a walk. So unless you would like to walk with me to the dorm, you're going to have to take your eyes off me. Or I'll follow you, I guess. Maybe. Mày bảo cho mày ดินเล่นไง ขี้เกียจแล้วกูอยากนั่งนิ่งๆมากกว่า See, there are moments like this when the background music fits. It works. จริงๆแล้วมึงอยากว่ายน้ำอยู่ใช่ปะทำไมมึงไม่ลองซื่อสัตย์กับใจตัวเองดูอะมึงทำยังกับเกลียดการว่ายน้ำอะ มึงไม่เข้าใจกูหรอก ไม่เข้าใจอะไรวะ กูไม่ได้เกลียดการว่ายน้ำกูแค่ไม่อยากไปแข่ง กลัวแพ้เหรอ เปล่า กูขอนั่งเงียบๆให้สบายใจไม่ต้องถามอะไรเยอะแยะได้ปะ Can I have a moment without you looking seductively at me? แล้วชวนกูมาทำไมอะ Also that. How can you not love him? อะไรนะ Girl, you locked my mouth. Don't you know how this works? You gotta unlock it. Use your key. Thank you. โอเค กูไม่พูดแล้วก็ได้ พอใจยัง Silly. ยัง ตอนนี้ But can you stop being adorable with him? He doesn't deserve your adorable gaze. มึงชอบว่ายน้ำใช่ปะ ไร อย่ามึงลงไปเลยนะ ไม่เอาไอ้วายอย่าทำขอโทษขอโทษ Oh. Sorry, it's the only thing I could hold on to that was gonna keep me grounded. It's the only thing that was gonna keep me from getting wet, but actually by the feel of things, it might just get me wet after all. But that's neither here nor there. ไม้ ฮัลโหลไม้ Phone rings. So you were gonna risk getting dumped into this water with your phone in your pocket, knowing damn well that this is not a waterproof phone? ขอโทษนะครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับ เบลเหรอ ว่านใช่ปะ Okay. นี่ทำไมมาแถวนี้ได้อะ อ๋อ พอดีมารอแฟนอยู่แถวนี้ รู้ไหมว่าน เห็นเธอเมื่อกี้แล้วว่านเปลี่ยนไปมากเลย แต่ตอนเนี้ยเราว่านก็จะเป็นว่านอย่างเหมือนเดิมแหละ ทำไมอะเราดูเปลี่ยนไปยังไงเหรอ เปลี่ยนดิ สวยขึ้นเยอะ ตอนมัธยมนี่นะโห เธอยังใส่แว่นหนาเต๋อเลย มาโรงเรียนทีโอ้โห หน้าสดอย่างกับปลาในตลาดอีกอะ โอ๊ยแซวขนาดนี้ คนเราก็ต้องมีพัฒนาการบ้างไหม แต่ก็ดีแล้วแหละ ที่ว่านสวยขึ้นแล้วก็สตรองขึ้น เนาะ I mean, I see what you're trying to do. Give her this sort of likable moment. I don't like her anymore. So, it's wasted on me. เฮ้ย มึงถือดิ เอา Okay. กูเมื่อยว่ะหันหลังนี้ เอาทำไมอะพี่ หันหลัง เราทำไมผมต้องหันนะพี่ Okay, do we hate her too, or do we have uncomfortableness with her too? เฮ้ย
I mean, these pictures don't really show anything. เดินไป Like, yeah, he's giving him a piggyback ride. Okay. If anything, I would take video. อะไรอะวะ พวกคนจากชมรมว่ายน้ำอะนิสัยไม่ดี Neither are you. ว่าไม่ชอบพวกเขาเหรอ ใช่ พวกเนี้ยชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่า อ้าวแล้วทำไมว่าไม่ห้ามพวกเขาล่ะ จะไปห้ามทำไมอะเราถ่ายรูปไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว จะได้เป็นหลักฐานไว้ไปจัดการทีเดียว แล้วสรุปที่ว่านทำไปอะว่านทำเพื่อความถูกต้องหรือเพื่อความสะใจของว่านกันแน่ Second. เราอธิบายไปเมลคงไม่เข้าใจหรอก Well, maybe you can try explaining things. เฮ้ยลืมเลยงั้นไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไอ้หวายอันนี้จะมาเองอ่ะ โทรเรียกหมอก่อนดีกว่าไหมวะ น้องกูขอดูก่อน แล้วน้องมึงอยู่กับใครเนี่ย ช่างแม่งเหอะ ไปถามเทาซีได้ปะ Okay. I guess that's the end of the episode. Okay, that was certainly an episode. I don't know if it's just because this episode was not quite as up my alley as episode 1 and 2 were, or if it's because I'm like proceeding with caution, and you know, some of the forewarnings other people have given in the comment section are just kind of looming in my head. But I think that I didn't quite enjoy this episode as much for a couple of reasons. One, they spent far too much time showing me characters that I don't like and I don't care about. So, Juan and other, basically all the female characters in this series are trash right now, except for Fa's neighbor who has a crush on him, at least for right now. Who knows, she might end up being trash too. But all the other ones are just very unlikable, and because of how unlikable they are making them, I don't want to see like these romantic storylines unfold for them. Like they keep obviously trying to set up something between Juan and Min, and if this were him and any other character in the series, or if they had made her just even slightly more likable, I'd be like, oh yes, this is sweet, because like there are moments where I can see what they're trying to do, I can see what they're trying to accomplish, and I'm like, I can see you're trying to make a very cute moment here, a very cute, flirtatious, this kind of moment. I can see what you are going for, but I'm not buying it. I see what you're selling, but I'm not buying it, because you've already made me not like her, so I don't care about her and her happy love story right now. So I just don't want to see it. Just get her off my screen. And then same thing with the female swimmer, where it's like the first 2 episodes, I'm like, oh, okay, come on, GL power. Yes, give me this GL storyline. And then, you know, she's got this crush on this girl. I'm like, okay, come on, innocent little crush. Yes, I want this to successfully work out. And then this episode, she just became so incredibly unlikable. I mean, stereotypical sort of mentality that I've seen dozens of times over in various series and movies and whatnot, where it's like, oh, I like somebody, but they are hanging out with somebody else, so I'm going to pick on that somebody else. I'm going to bully that somebody else, because I guess in my head, that's what's going to make that person like me. They're going to like me because I bullied this person over here. I don't know. I've never understood that thought process. It's just never made any sense to me whatsoever. But yeah, that's kind of the route that she went down this episode. Just terribly unlikable, because I'm like, I don't understand your
what is your end goal here? How do you think this plan is going to unfold? You're torturing him, you're putting snakes, you're threatening bodily harm. He doesn't know how to swim, and you're having your two male friends almost drown him, like, because you have a crush on a girl, like, yeah. So she just went down so many levels in my book, like, just so I'm like, okay, well, I don't like you anymore, so I don't care about your happy love storyline. I don't need you to have a happy love storyline. So we spent a lot of time with them as well, and I'm like, I don't need to see more of them on my screen. I don't enjoy you, so please get off my screen. So yeah, that's one issue. There's far too many times spent on characters whose storylines I don't care about anymore. Far too little time with hot guys in Speedos. Like, we only had Y for a brief moment when he was gonna go swimming, and then he had that interaction with Juan. Outside of that, everybody was fully clothed. Yes, there was some shorts action happening, but like, and the first like couple minutes when Y and Appo just all out, nipples ablaze, and when his girlfriend came in. But other than that, everyone was fully clothed the whole damn time, and I'm like, I came to this series specifically for hot men in very little clothing, and this episode provided me with hot men fully clothed, and I am not happy about it. So that's another contributing factor. Something I've noticed in the first two episodes, but I just really didn't mention it, and then now it's just kind of compounding. Because I feel like they kept showing me storylines with people I didn't care about, and I was already in kind of like a complaining mode. I just found it easier to just continue to complain. The sound editing is interesting, to say the least. There are far too many times where it's like they're piecing these scenes together, and just like in the middle of, it's not even like we cut between camera shots, like we're just in the middle of a consistent camera shot scene, and they will just like mute out this audio for like 2 seconds, and then it comes back. And it wouldn't be so obvious or so like jarring for me if they didn't have all of the ambient noise in the background. So like if I just shut up, you can hear probably my ceiling fan. You can hear my computer over here just making its computer noises. You can hear it processing, and like you can just hear just ambient noise around me, because it's not the most high quality microphone to filter out all the sound that's going on around me, and whatever, it works for what I need it to. But the fact that throughout the episode, like we're just in the middle of the scene, and it just goes from this to it's like, it's just this jarring, it just feels like a high school student doing a project versus like a well-established professional production company editing a video for release. Again, granted, this was years ago, and this was one of the early BL series, so maybe GMMTV was still getting their footing, finding their footing, but yes, the audio editing was questionable. The soundtrack, like I already mentioned, at times, not all the time, but at times, a little questionable, because it felt like there were 4 or 5 songs that GMMTV purchased for this series. They're like, okay, we need background music. So we need a sad song, we need a happy song, we need a song for like seduction or sexy time shenanigans, we need this and we need that. And they just put those songs in a playlist and put that playlist on repeat. So happy song, sad song, sexy song, advertising song, general walking music.
and then it just repeats. So anytime that they're putting background music for a scene, they're not picking because it fits a scene. They're just like, okay, we just got this playlist on repeat, so we just cycle through these. And whether or not we're in a happy scene, but you know what, we have right now we're on track 4. So track 4 says that we are walking. So this happy scene is now walking. Like, okay, now we're on track 5, which is a sad scene. Somebody just got run over by a car, but you know, this is happy music or whatever. So that's the track we're on. It's like it doesn't feel like there was quite as much attention to detail, which is to be expected because, again, it is an older series, the product of its time. So there's some things you can just kind of let slide, but I'm just explaining some of the things that were compounding whilst watching this that made me not as enthusiastic as I was maybe episode 1 and episode 2. Yeah. So, and then that ending was just, okay, the episode's over. Y has a brother, apparently, and he was with someone. He got a call from somebody, and his brother was somewhere with someone, and now we're heading to him, and the episode ended. I'm like, okay. I don't know why I need to care about this, but okay. Sure. There is some history between Mond's character and Min, and apparently Wan, and maybe also Fa, from what I was hearing the friends asking him about. So I don't know what this is, but there's definitely some uncomfortableness looming. I have some potential hypotheses, some ideas about what it could be, just based off of, again, things people have warned me about in comment section, whatnot. I don't know for certain. So I'm just kind of, my brain is just kind of like trying to piece together this puzzle. I won't dive into those hypotheses yet. I feel like I just need to watch and just see how they unfold, because I don't know. But yeah, that's another potential storyline we need to go down. And yeah, there's no really good female characters in this series. And if you've been with me long enough, if you've seen enough of my reactions, y'all know I adore a strong badass woman. I've said this so many times. A strong badass female character in a series. I live for that shit. I live for it. And I just don't like the archetype with just the super unlikable. Like, I don't mind a villainous woman in any way, shape, or form if they're like written well and acted well. Like, I love a good villain. A lot of these K-dramas I've reacted to, especially like if you look at Devil Judge, I was living for it. And I'm reacting to Vincenzo now, living for some of these female antagonists. So it's not just because they're an antagonist character that I don't like them. I live for a good, strong, independent females who don't need us and blah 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 blah. Who can just kick ass and take names and don't take shit from them. But like, I live for it. I don't care if they're protagonists, antagonists, or somewhere in the middle. I live for a strong female character. I don't live for just a outright unlikable. And it doesn't have to be female specifically, just unlikable character in general. But it seems like all the female characters specifically are on the unfortunate receiving end of this unlikable story arc in this particular series, and it is unfortunate. So yeah, I find myself not liking them, and I found myself not seeing enough hot guys in Speedos this episode. So that was episode 3. Maybe episode 4 will be better. Maybe they will take my notes 14 years in the future. 14 years later, they will take my notes and apply it to episode 4. We'll have to wait and see. But I hope you guys enjoyed this
complaining session of a reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.